K'uluk li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Jun reheb' li Kab'laju, a' laj Tomás Lut nayeemank re, moko wank ta sa' xyanqeb' naq kik'ulunk li Jesus. Naq kiyehe'k re xb'aaneb' li rech tzolonelil: —Qil ru li Qaawa'. A'an kixye reheb': —Wi ink'a' twil sa' ruq' li reetalil li klawx, wi ink'a' tinch'ik li ru'uj wuq' sa' xna'aj li klawx ut wi ink'a' tinch'ik li wuq' sa' li xk'atq xsa', ink'a' tinpaab'. Waqxaqib'aq kutan xnumik a'an, wankeb' wi' chik sa' kab'l eb' li xtzolom ut laj Tomás wank sa' xyanqeb'. Kiwulak li Jesus chi tz'aptz'ookeb' li okeb'aal, kixk'e rib' sa' xyiheb' ut kixye: —Chiwanq taxaq eerik'in li tuqtuukil usilal. Chirix chik a'an kixye re laj Tomás: —Jiq chaq arin li ru'uj laawuq' ut il li wuq'. Jiq chaq laawuq' ut ch'ik sa' xk'atq insa'. Ut maak'e aawib' chi maak'a' aapaab'aal, aj paab'anelaqat b'an. Kichaq'ok laj Tomás ut kixye: —At inQaawa', at inYos! Li Jesus kixye re: —Toj xinaawil naq xapaab'. Us xaq reheb' li maak'a' xe'ril ut xe'xpaab'. Raatin li Qaawa'.